Aruba Marriott tin un scoshon especial awe David Marriott a bin pa di bishita na e compleho aki na nos isla. Awe nos haya un sorpresa cu a yega na nos hopi contento cu Mister David Marriott a yega Aruba. E ta e chairman di Marriott, di e board di Marriott International. David Marriott ta yu di Mister Bill Marriott. Mister Bill Marriott tabata hopi aña e CEO di Marriott International, dus nan ta maneha full e cadena di di Marriott y su brandsnan y anos ta un di nan. Manera semper e ta un tradicion cu ora cu e famia Marriott ta bin un di nan nos ta welcome nan na nan hotel. Esaki ta un di su hotelnan cu e nos asociadonan. Y tambe nos a tuma e oportunidad pa highlight e locual a logra tambe na binti 24. Nos tin tambe e grupo cu a saca potret cu Mister Marriott cu tawata di Loss Prevention of Surf Club cu e asociado Lisa Ves unda cu e a salba e mucha aña pasa na november cu a choke y el a haci CPR. Y el a haya un recognition, un reconocimiento di Mister David Marriott. Nan ta haya un plakat, nan ta haya regalo, un holoshi, dus tur esey. Tambe nos tabata tin e grupo di events unda cu nan a sali number one den cada region den scores. Cu a sali net dos siman pasa nos a haya sa esey, dus tambe nos a reconoce nan awe. Tambe nos a reconoce Marlene Cheres cu ta e traha den pastry, el a wordo selecciona pa bai kompetí pa Masters of the Craft ku Marriott ta organisá tur aña. El a pasa dor di kompetensia na Aruba i tambe el a bai afó representá Aruba Marriott den un di e finalistanan. Tambe wòrdu rekonosí awe huntu ku e pastry team. I tambe nos a rekonosé Care Foundation. Marriott's Care Foundation ta un fundashon ku asosiadonan ta kolaborá tur luna. Nan ta pone riba e kuenta pa asina aportá na tur lokual pa komunidat. Dus duna hasi community service i Mary's Care Foundation tin hopi aña, anto nos ta hopi orguyoso di dje i hunto ku Human Resources kual e departamento di Human Resources ta esun ku ta drive partisipashon i tambe e 30,000 oranan ku nos a logra den 2024 na oranan dediká na nos komunidat na diferente organisashon. Por ultimo tambe nos tabata tin Duffy Faro, el a sali JW Willard Marriott Award un par di aña atras, el a retire december for di Aruba Marriott pero e ora bo ta haya e ta un lifetime achievement award di Marriott cu ta hopi reconoci, e ta masha poco masha poco hende ta worde reconoci door di Marriott International, nos ta papiando full no cada region so pero full Marriott. y e a yegi gana y representando Aruba Marriott. Tambe Aruba Marriott na 2022 tambe a gana e LSS Award pa Community Service. E akinana nos tin na Aruba eigenlijk, Marriott a representa, bo tin e Aruba Marriott Resort, bo tin Ocean Club, bo tin Surf Club, despues bo tin Renaissance Hotel, bo tin Courtyard by Aruba Marriott, Bo tin The Ritz-Carlton Aruba y habriendo pronto cu ta mañan ta The St. Regis Aruba. Tur esey ta cay bou di e brandnan di Marriott International. Nos ta hopi grandi na Aruba. Si, awo actualmente mi tin dos turno pensionado for Marriott. Mi ta trahando 24 aña pa Marriott. Mi ta traha 20 aña como banquet. Mi ta traha como bartender. Y mi a sali associate di Marriott. Mi a sali Shock Award di Aruba AHATA y mi ta un Associate International di Washington DC for all around the world. Di tur e associatenan di Merit cu ami ta numero un actualmente y no tin te awoki no tin un pa a reemplaza mi. Bo ta duna bo ta duna service na e guestnan y nunca bo ta expect back algo. Anto semper mi a bisa hopi hende ora bo ta drenta Marriott of ora bo ta drenta kalke kaminda nunka don't slam the door. Djis wak ken ta bo tras i semper presenta na trabou trempan. Mi ta un hende ku ta sali mei ora of un ora trempan for mi trabou pa make sure mi ta na ora. Mi ta un persona ku tin e rekòrt kibra na Marriott ku nunka no a yega lat. I semper mi a bisa hopi hende pa semper ser bo mes. Si bo tin problema, laga bo problema pa atras di e porta di Marriott. No bin ku nen trabou, bin bo personalidat bo mes. Anto semper tene bo smile di ora bo yega i ora bo kaba di traha, ainda bo ta hasiel. Pasobra ami ta hende ku ta hasi joke te hasta ora mi bai kuater ora di madruga mi kas. Ke mi si mi lanta bo wiper di auto, lo mi lanta bo wiper. E señor por konta nos tambe ku awe David Marriott mes tabata tei un biaha mas bo top'é. Sí, mi plaser ta asina kontento di top'é un biaha mas, pasobra dies aña pasá e ta esun ku a duna mi e medaya den presensia di su ruman muhé Amy i huntu ku Bill Marriott himself den e ballroom ku 850 persona den e ballroom. Mi a un standing occasion pasobra semper el a desea kiko ta mi sekreto ku e guestnan ta konstantemente ta repeat mi nòmber. Anto asta e GM Tom Calnam a keda sorprendí di kon mi ta wòrdu asina record mention den mi TripAdvisornan na Marriott. Pero semper mi a bisa hopi hende mi ta bin duna servisio pero nunka mi no a expect algo bek. Anto semper e ta bin around bek. For di Aruba Marriott Stellaris Casino ami ta Marco Espinosa pa 24ora.com. Nos ta e prome den noticia.